assessment report indicates ada indoor air quality-nya yang unacceptable, tidak dapat diterima, maka building owner, pemilik gedung, ataupun manajemen gedung, dia harus mengimplementasikan measures ya, metode-metode ini dalam 1 bulan setelah mendapatkan report. Ya, ini di sini ada eliminasi atau relokasi sumber, kontrol exposure terhadap environmental tobacco smoke, kemudian preventing microbial growth, bagaimana caranya, dan seterusnya. Jadi kalau dari hasil pengukuran ada yang tidak sesuai dengan standar indoor air quality, maka dia harus melakukan pengendalian dalam waktu 1 bulan, gitu ya. Terus kalau microbial contamination, apa yang harus dilakukan? Ini di sini udah dijelaskan ya. Kemudian inspection and maintenance terhadap sistem ventilasi, schedule-nya bagaimana, dan seterusnya. Kontrol untuk activities ya. Oke, kemudian renovasi. Kalau ada renovasi apa yang harus dilakukan? Pest control ya, terutama kalau di gedung-gedungnya itu misalnya banyak kecoa, banyak tikus, biasanya harus dilakukan pest control dan ini ada panduan pada saat melakukan pest control. Housekeeping and cleaning, bagaimana kita membersihkan ruangan, isu terkait environmental tobacco smoke ya. Dan selanjutnya adalah di sini informasi bahwa setiap employer harus menjamin bahwa pekerjanya diinformasikan tentang apa saja yang bisa menyebabkan buruknya indoor air quality, kemudian komplain prosedur yang ada di perusahaan tersebut, detrimental efeknya, efek-efek negatif dari permasalahan IAQI termasuk di sini ITS, modifikasi atau perbaikan terhadap poor ventilation system at workstation apabila ada dan finding of assessment. Jadi ini harus informasi tentang ini harus disampaikan oleh employer ya kepada employee-nya. Kemudian di sini ada instruction-nya, apa aja instruction-nya, do and don'ts-nya, apa yang boleh, apa yang tidak boleh ya di sini ada. Kemudian juga training, harus ada pekerja yang mendapatkan training tentang indoor air quality. Seperti itu. Nah, panduannya kira-kira seperti itu. Di sini ada record keeping, bagaimana kita menyimpan laporan indoor air quality. Teman-teman bisa lihat di sini bahwa report itu harus disimpan 30 tahun. 30 years. Ya, karena aspek kesehatan itu dia biasanya munculnya dalam jangka waktu yang lama, sehingga laporan-laporan indoor air quality ini harus disimpan dalam selama 30 tahun. Apa aja yang harus disimpan? Inilah beberapa laporan yang harus disimpan dari mulai complaint record, investigation report, assessment report, dan training records. Oke, yang ini mungkin dilewat 6.0, teman-teman kita nggak memerlukan itu ya. Jadi, oke, ya 6.0 tidak perlu dibaca, nggak apa-apa dilewat saja. Kemudian di sini ada general information, apa itu indoor air quality, dan seterusnya. Teman-teman bisa baca ya, ada di appendix 1, lampiran 1. Kemudian sumber-sumber poor indoor air quality itu apa saja. Selanjutnya health effect due to ETS, sick building syndrome, semua ada di sini. Building related illnesses, ya ini sudah dibahas dengan Kak Kalila ya. Kemudian ini appendix 2, indoor air quality complaint form. Kalau misalnya ada yang mau komplain terkait permasalahan indoor air quality, formulirnya seperti ini. Boleh dikembangkan lagi. Nah, kemudian IAQI complaint and investigation process. Proses melakukan investigasinya bagaimana? Kalau kita menerima ada komplain, komunikasikan dengan building owner dan building management karena kemungkinan kantor itu dia nyewa ya. Jadi di kantor tersebut bisa jadi nyewa atau mungkin punya sendiri tapi unit lain yang mengelola. Jadi kita harus komunikasikan dengan building management. Setelah itu lakukan walkthrough inspection, survei jalan selintas,
apakah ada obvious solution? Apakah bisa langsung diselesaikan permasalahan tersebut? Apabila iya, maka kita notify komplainan. Sampaikan kepada orang yang komplain bahwa oh ini ternyata permasalahannya adalah misalnya karena setting temperaturnya rusak gitu ya. Setelah kita notify ke komplainannya, maka kita rectify problem, selesaikan permasalahan tersebut, kemudian follow up to make sure the problem does not recur, tidak terulang kembali. Kemudian apabila tidak ada obvious solution, tidak ada solusi yang cepat ya, yang langsung bisa dilakukan, maka kita harus melakukan indoor air quality assessment. Kemudian setelah kita melakukan assessment, present assessment report to occupier or building owner. Jadi kita presentasikan hasil assessment kita kepada semua pihak ya, stakeholder. Nanti di sini setelah sudah kita presentasikan, maka notify komplainan bagaimana eh, pengendaliannya, rekomendasinya dari hasil indoor air quality assessment-nya. Kemudian maka kita follow up ya to make sure the problem does not recur. Setelah itu masuk kembali ke record keeping. Kita simpan laporannya selama 30 tahun. Itu adalah prosedur kita untuk melakukan investigasi. Selanjutnya, nah di sini mungkin gimana ya caranya ya supaya kalian bisa baca. Oke. Nah, ini terbaca ya. Ini checklist kalau teman-teman mau melakukan walkthrough inspection, apa aja yang harus dilihat, berbau atau tidak, kotor atau tidak, dan lain sebagainya. Nah, di sini catatan ya, ada human exposure and comfort level atau tidak, how many occupants, berapa orang pengguna gedung di area tersebut, berapa lama mereka bekerja, dan seterusnya. Ini teman-teman catat, ada discomfort apa ya. Nanti bisa ditanya kepada orang-orang yang ada di ruangan tersebut. Ini adalah untuk walkthrough survei-nya. Nih agak cukup banyak tuh yang bisa dilakukan survei. Kemudian di sini adalah selanjutnya gimana nih cara ngebalikinnya ya. Bentar ya. Hmm, clockwise, anti. Ada nggak sih counter clockwise? Salah ya. Ah ini. Sorry, sorry. Oh, mm-mm. Oh, enggak. Oke. Aduh. Maaf ya. Ini kuesionernya untuk pengguna gedung anti clockwise. Ya. Oke, ini kuesioner untuk building okupan. Jadi ini untuk teman-teman kalau ingin mensurvei apakah ada keluhan sick building syndrome atau tidak. Jadi nanti teman-teman bisa tanyakan di sini tipe workstation-nya, number of people sharing your workstation, areanya bagaimana ya, dan seterusnya. Kemudian di sini equipment yang digunakan apa aja, kemudian apakah ada keluhan-keluhan seperti ini di area kerja. Drought itu apa sesak gitu ya, udaranya tidak bergerak gitu, gak nyaman. Room temperature too high, varying room temperature too low, stuffy bed air, dry air, unpleasant odor. Nah ini ada atau tidak diisi oleh pengguna gedung tersebut. Oke, kemudian di sini ada simptom-simptom kesehatan atau tidak yang dirasakan oleh pekerja. Often, every week, sometimes 2 sampai 3 kali per week, no never. Ya, kemudian pertanyaan lanjutannya, if yes, apabila iya, apakah ini disebabkan karena pekerjaan? Ya. Nah, ini dapat teman-teman gunakan untuk skripsi sebetulnya ya. Selanjutnya measurement and analysis of indoor air quality. Di sini kalau diperlukan ada
assessment indoor air quality, maka sampling strateginya bagaimana? Number of sampling point misalnya ya. Di sini luas ruangannya, kemudian jumlah sampling pointnya. Selanjutnya adalah sampel positionnya harus di mana ya, kita menaruh alatnya harus di mana dan seterusnya ada di dalam pedoman ini. Nah, teman-teman, kemudian di sini ada teknik pengukuran parameter fisik ya. Selanjutnya ada parameter kimia, ada CO dan CO2, formaldehyde, metode-metodenya di sini sudah dijelaskan. Ozone, respirable particulates, total volatile organic compounds, biological contaminant, kemudian sampel management. Nah, jadi teman-teman ini pedoman ini sangat berguna ya untuk kita sebagai industrial hygienist ataupun HSE. Jadi saya berharap teman-teman secara berkelompok bisa mempelajari dokumen ini. Mau diterjemahkan boleh ya, atau tetap dalam bahasa Inggrisnya juga boleh. Per kelompok bisa dibuatkan PowerPoint mungkin ya bentuknya. Kalau kemarin CHRA dalam bentuk PowerPoint atau dalam bentuk Word ya teman-teman? PowerPoint, Bu. PowerPoint ya. Untuk indoor air quality ini juga mungkin kalau saya minta teman-teman untuk membuat dalam PowerPoint, bisa? Bisa, Ibu. Bisa Ibu. Oke. Kontennya, jadi nanti saya minta teman-teman untuk di sini mungkin fokusnya ke ini aja ya. Investigasi. Investigasi, oke. Sebentar. Jadi, saya rasa nanti teman-teman dalam PowerPoint-nya itu eh, mulainya adalah dengan menerjemahkan untuk komplain formnya ya. Komplain formnya diterjemahkan, kemudian setelah itu kuesioner SBS juga diterjemahkan, lalu nanti teman-teman fokuskan ke flowchart investigasi. Jadi kalau ada keluhan terkait permasalahan indoor air quality, apa yang harus dilakukan, gitu ya. Jadi saya kembali lagi mungkin ke formulir investigasinya. Sebentar. Ibu, maaf. Mhm. Yang kedua setelah komplain formnya itu tadi apa ya, Bu? Nah ini ya, coba kita lihat dulu di sini. Baik, Ibu. Saya share lagi. Oke, jadi di dalam PowerPoint-nya nanti teman-teman mulai dari sini, receive indoor air quality complaint. Berarti di sini ada formulir 1, gitu ya. Kemudian conduct walkthrough inspection juga kan ada formulirnya, tadi gitu ya. Nah, selanjutnya conduct indoor air quality assessment di sini juga ada formulirnya. Formulir 1 adalah untuk SBS, kemudian bagaimana cara kita mengukur dan metode pengendalian. Gitu kali, ada 3 hal di conduct indoor air quality assessment. Ada pertanyaan? Jelas, Ibu. Jelas ya. Jadi yang pertama, receive indoor air quality complaint. Nanti teman-teman terjemahkan formulir komplainnya. Kemudian communicate to building owner, di sini nggak usah. Walkthrough inspection, nanti diterjemahkan juga formulir walkthrough inspectionnya. Selanjutnya, conduct indoor air quality assessment dimulai dari keluhan sick building syndrome, bagaimana cara kita melakukan assessment dan pengukuran, kemudian pengendalian. Tadi pengendalian ada di awal-awal ya, contoh-contoh pengendalian. Kemudian di conduct indoor air quality assessment mohon ditambahkan juga tadi mengenai standar indoor air quality-nya yang ada di DOS Malaysia dan dibandingkan ya dengan standar yang ada di Permenaker nomor 5 tahun 2018.
Oke, nanti saya minta teman-teman untuk juga memberikan keterangan misalnya record keeping selama 30 tahun gitu ya. Oke, mungkin ini rectify problem itu yang metode pengendalian nanti bisa menjadi penjelasan untuk kotak yang ini ya, teman-teman ya. Oke, jadi nanti silahkan teman-teman membuat PowerPoint-nya per kelompok, dikumpulkan melalui emas. Kira-kira butuh waktu berapa lama, teman-teman? 1 hari, 2 hari, 1 minggu. 1 minggu Ibu. 1 minggu itu artinya kelas kita kan hari Rabu ya. Hari Rabu udah bisa selesai belum, teman-teman? Ibu soalnya hari Rabu minggu depan itu sesinya ada Pak Ading. Oh, Nah, Pak oke. Ading juga kebetulan udah kasih tugas Ibu untuk minggu depan. Oh, baik-baik. Oke, kalau gitu tugas dari saya 2 minggu ya. Alhamdulillah, baik Ibu. Tapi ada saran lain. Setelah Kak Ading selesai ya kayaknya sesinya ya. Atau masih ada sesi yang lain? Sebentar Ibu saya izin periksa. Ah, atau mau dijadikan nilai untuk UAS aja? Oh iya Ibu, kalau dari BRP kemarin setelah kelas Pak Ading itu udah sesi kunjungan. Iya, nih sesi kunjungan kan kita belum dapat ini ya, belum ada hilal gitu. Iya Ibu. Coba kalau misalnya teman-teman bisa, nih saya sebetulnya pengen em, pedoman ini tuh kalian gunakan walkthrough surveinya di perusahaan tersebut gitu loh. Dan itu jadi nilai UAS. Dicoba dulu ya. Jadi gini aja, pokoknya teman-teman terjemahin seperti yang tadi saya minta. Kemudian nanti presentasinya di sesi terakhir aja ya. Dan itu insya Allah akan eh, menjadi option untuk UAS seandainya kita tidak ada kunjungan lapangan. Tapi kalau misalnya saya dapat tempat atau teman-teman ada yang sudah dapat tempat gitu ya, nanti kita melakukan walkthrough inspection dengan menggunakan formulir dari DOS Malaysia ini sebagai nilai UAS-nya. Oke, Ya, baik Ibu. nah, saya coba carikan tempatnya dulu ya. Tapi teman-teman juga tolong kalau ada channel, ada link, boleh juga nanti mencari ini ya, mencari lokasi gitu untuk kita melakukan assessment indoor air quality. Baik Ibu. Tapi untuk deadline-nya sendiri masih tetap 2 minggu depan atau di sesi paling akhir Ibu? 2 minggu aja ya. Ya, baik Dua Ibu. minggu gimana? Gak apa-apa ya, 2 minggu ya. Ya Oke, Ibu. teman-teman semua, jadi dikumpulkannya kalau minggu depan itu Rabu tanggal berapa ya? Rabu minggu depan itu tanggal 4 Dua Ibu. puluh, Iya dua 20 puluh ya. maaf. Heeh. 20. Berarti nanti dikumpulkannya ini di 27 ya. Iya Ibu. Heeh. Ada pertanyaan nggak dari teman-teman yang lain? Semuanya udah oke? Aman ya. Oke, saya drop ya di chat ya untuk pedomannya. Sebentar, file saya ambil dulu. Oke, dos. Oke, silahkan teman-teman. Ini sedang uploading. Nah, sudah ada tuh. Silahkan di-download ya iCopy-nya untuk dipelajari dan didiskusikan di dalam kelompok. Ada pertanyaan lagi sebelum ditutup? Tidak ada pertanyaan ya.
Oke, nanti teman-teman kalau misalnya ada hal yang mau ditanyakan, minggu depan saya ada di kampus hari Senin, hari Selasa, hari Rabu. Kalau misalnya mau datang ke departemen, ada yang mau oh sorry Selasa nggak ada ya ada asesmen juga. Jadi Senin dan Rabu saya ada di kampus. Kalau ada yang mau ditanyakan, monggo silahkan datang ke departemen ketiga ya. Baik, Ibu. Oke, terima kasih atas kehadirannya malam ini. Selamat belajar. Kemudian jangan lupa dibuat PowerPoint-nya untuk 2 minggu ke depan. Mudah-mudahan nanti ada tempat untuk kita sama-sama bisa melakukan walkthrough terkait dengan indoor air quality di tempat kerja. Oke, terima kasih sekali lagi. Sehat selalu dimanapun kalian berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Terima kasih, warahmatullahi Bu. wabarakatuh. Terima Waalaikumsalam kasih Ibu. banyak, Ibu. Terima kasih banyak, Bu. Ya, Ibu. ya, terima kasih. Banyak, Bu. Sama-sama.